Ada sukacita pada hari ini? Is er blijdschap? Apakah ada yang baru pertama kali hadir di tempat ini? Is er iemand die voor het eerst aanwezig is in deze ruimte? Even opstaan. Kun je opstaan? Even kennis maken. Ja, dat komt. Ja. Andreas. Andreas, oké, welkom Andreas. Welkom Andreas. God zegen. God zegen. Oké, oh ya, welkom to Vietnam, meneer. Dari mana asalnya? Scheveningen. Scheveningen. Oké, welkom. Welkom, welkom. Yang sebelah kiri kanan En tolong. misschien links en rechts even een hand geven en welkom heten. Terima kasih. Hartelijk welkom. Oke, sekarang kita akan mendengarkan memberi pengumuman buat hari ini. Nu is het tijd voor de mededelingen. Ibadah ATM Rabu tanggal 20 Mei 2026 Onze doordeweekse dienst op 20 mei 2026. online, ada online Zoom meeting. Aanstaande woensdag via Zoom. Zoom ada jam setengah 8 malam. En dit vindt plaats om 8:30 s'avonds. Itu ID-nya ada di bawahnya De sama ID paspor en de kode. pascode is te zien daar zo. Yang berminat, welkom. Voor wie geïnteresseerd is, altijd welkom. 7:30 Jam setengah 8 s'avonds. malam ya, hari Rabu. Aanstaande woensdag. Oke, dan buat juga selas ibadah Pantekosta GKK minggu 24 Mei En dat we ook een dienst hebben van Pentacosta GKK. jam setengah 3. En dat vindt plaats om 2:30 deze keer. Iya. Dan juga Selasa. Oke, ada pengumuman tambahan. En nog Selasa 9 Mei 2026 nog een mededeling. Op 19 mei aanstaande, dinsdag. ada week van gebed Ja, dan is er een week van gebed. dan GKK turut mengambil bagian dalam doa ini. Ja, en onze kerk die doet ook mee in deze dienst. Bertempat di gereja New Song En dat is dan in de kerk van Nieuwsong. dengan alamat Met adres Boomsluiterkade Boomsluiterkade 353A 353A in Den Haag. Den Haag. Oke. Yang berminat silakan juga. Die ook geïnteresseerd is Kalau altijd belum welkom. tahu bisa tanya juga kepada pengurus-pengurus gereja. Voor meer details kunnen u bij sommige mensen nog terecht zijn. De Polwater. Iya. De lijst. Oke, mari kita satu dalam doa. Laten we samen zijn in het gebed. Bapa dalam surga, terima kasih buat hari ini. Vader in de hemel, bedankt voor deze dag. Terima kasih buat kasih karunia yang kau berikan buat kami. Bedankt voor uw liefde en uw trouw. Kami ada di sini bukan suatu kebetulan Tuhan, Het is geen toeval dat we hier zijn. tapi Tuhan yang menuntun kami sampai kami ada di tempat Maar u ini. heeft ons geleid dat we hier zijn. Tuhan Yesus, Jezus, kalau sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu Tuhan, dadelijk luisteren we naar uw woord. kiranya Engkau beri kami hati yang sukacita Tuhan. Geef dan ook ons hart met veel blijdschap. Hamba juga mau berdoa Tuhan Yesus buat Bapak Gembala kami Ik wil ook bidden voor onze dinsdag dan juga penterjemah Tuhan. en ook de verstaalster. Kiranya Tuhan satukan iman mereka Tuhan. Dat zij dan ook één in geest worden. Biarlah Tuhan yang menuntun dari awal, Dat u van het begin leidt pertengahan sampai en akhirnya. het midden en tot het einde. Tuhan jamah kami juga, Raak ons aan. kami yang akan mendengarkan firman Tuhan. Wij gaan luisteren naar uw woord. Kiranya Tuhan beri kami kekuatan Geef ons de kracht, Heer. biar kami bisa terus mengikuti seturut kehendak-Mu. Dat wij het kunnen volgen op uw wil. Tuhan, kami juga mau berdoa Tuhan Yesus buat anak-anak sekolah minggu, Wij bidden ook voor de kinderkerk, buat guru-guru juga voor de yang mengajarkan. onderwijzers. Kiranya Tuhan juga campur tangan. Dat uw hand wordt ingemengen daar in het programma. Tuhan tuntun juga anak-anak kami. Leid ook onze kinderen, Heer.
bisa dan juga bisa menjadi dupa yang harum. Ja, dan wordt het ook gewoon mooi voor u. Terima kasih Tuhan, Dank u wel, Heer. terima kasih Yesus, Dank u wel, Jezus. terima kasih Roh Kudus. Dank u wel, Heilige Geest. Kami mendengarkan firman-Mu, We gaan naar uw woord kami luisteren. mau duduk diam, Wij willen stil zijn. dan kami akan mendengarkan semua perkataan-perkataan yang Kau berikan. En uw woord willen we heel goed Dalam luisteren. nama Yesus, In de naam van Heer Jezus. dalam nama Yesus. In de naam van Heer Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Terima kasih Markus. Dankjewel, Marcus. Tetap tinggal dulu sebentar. Even hier nog blijven. Tetap tinggal dulu. Nog even hier blijven. Tapi saya mau tambahkan dulu yang Markus bilang untuk Selasa ini. En ik wil ook nog een mededeling doen voor de aanstaande dinsdag. Kayaknya minggu lalu ada di flyer, saudara. Er is vorige week een flyer. Tolong ditayangkan dulu supaya jelas karena Als het mag, nog een keer ini adalah laten zien. boleh dikatakan doa menjelang hari Pentakosta. Het is een gebedsweek voor Pentakosta. Nah itu mereka udah mulai besok. En dat gebeurt al eigenlijk morgen. Tapi ada beberapa yayasan dan gereja yang akan ikut serta. Maar er zijn wel organisaties en bepaalde kerken die meedoen. Dan GKK terlibat di hari Selasanya. En GKK doet mee dan op aanstaande dinsdag. Itu bersama dengan gereja Arab, Met een Arabische kerk, Havenkerk. met Havenkerk Ya ini berarti ya, ini GKK dan Havenlicht. en Havenlicht. Er is ook nog een andere. Havenlicht is weer anders. Oh iya, dan tadi Havenkerk kan ini. Yes. Havenlicht itu lain lagi. Havenlicht is weer een andere kerk. Iya, lalu Newsong itu Newsong. kita pakai di tempatnya di Newsong di Boomsluitsterkade 353A. Ja, en de ruimte is dus eigenlijk van de kerk van Newsong. Saya dan Olivia akan ambil bagian dari situ dan undang juga jemaat yang bisa datang, puji Tuhan. Papa Ricky en Olivia gaan meedoen en ook gewoon wie dan ook geïnteresseerd is, mag ook komen. Altijd komen. Haleluya. Halleluja. Untuk minggu depan tadi sempat dibilang En ook nog volgende week. itu adalah ibadah Pentakosta Er is een dienst van Pentakosta. dan juga pengurapan, En ook nog een salving. salving dienst. Salvingdienst. Nah, biasanya kita mulai 1:30 tapi 1:30 Wij beginnen meestal om 1:30, maar deze keer 1:30. karena ada alasannya. Er is een reden. Sudah diumumkan juga beberapa waktu yang lalu. Wordt al medegedeeld een tijdje geleden. Havenkerk mengadakan satu ibadah Havenkerk die heeft een dienst. ya. Dia juga mau sama-sama ibadah tapi situasi kondisi itu tidak memungkinkan. De wens was op dat wij samen de dienst houden, Havenkerk en GKK. Iya. Maar het is niet mogelijk omdat Ya karena ya mereka undang juga dari kapal Logos, dia akan menyampaikan firman Tuhan. want ook de mensen van het schip van Logos is uitgenodigd tijdens die dienst. Dan waktu saya udah jelaskan kita ada pengurapan dan itu akan makan waktu cukup lama. En door onze salvingdienst aan het eind, dan is dat gewoon, dan duurt het heel lang anders. Jadi kita tetap bikin ibadah sendiri. Dus wij houden onze eigen dienst. Hanya dia bilang katanya ya kita baru selesai karena ada makan siang jam 1:30 mereka selesai. Alleen is het zo dat er wel een lunch om 1:30, Jadi tot 1:30. Jadi 1:30 kita bisa datang. En dus vanaf 1:30 kunnen we inderdaad binnenkomen. Artinya untuk para pengerja, pengurus dan jadi doa juga mulainya 1:30. Yes, dus alleen voor mensen die taak hebben in de dienst. Jadi seperti inilah kita 1:30 tapi 1:30 pengerja udah pada datang. Inderdaad, normaliter om 1:30 begint de dienst, maar om 1:30 komen al mensen die taak hebben in de dienst. Jadi jangan sampai salah paham kalian para pengerja baru 2:30 datang. Nah ini repot kita nanti. Yes, dus let op dat de mensen die wel dienst hebben, of gewoon de taak hebben in de dienst, niet pas om 1:30. Om 1:30 gaan we beginnen namelijk. Mereka selesai 1:30, para pengerja datang, Ja, doa, lalu kita tetap mulai 1:30. Yes, 1:30 is alles klaar en dan is het dan ook gewoon voor ons beschikbare ruimte. Ya, kira-kira jelas? Is het zo duidelijk? Halleluja. Halleluja. Nah, kita beri tepuk tangan untuk si Olivia. Halleluja. Kita baru pertama nih terjemahkan. De eerste keer dat Olivia vertaalt mijn dienst. Amin. Amen.
Nah, menjelang ulang tahun gereja kita yang ke-35 tahun, Het is bijna onze verjaardag van 35 jaar. maka ada beberapa hal yang harus kita ketahui bersama Er is er wel iets om wordt medegedeeld nu. dan juga ambil tindakan bersama-sama. Even acties doen. Dan yang paling penting adalah Het belangrijkste is doa bersama. samen bidden. Amen. Karena tanpa doa kita nggak bisa bikin apa-apa. Zonder bidden kunnen we niks. Zonder gebed. Nah, karena kita mau merayakan ulang tahun gereja kita yang ke-35 tahun ini, Wij willen onze verjaardag van 35ste gaan vieren. ini bukan mau tunjukkan kehebatan gereja kita sudah 35 tahun, bukan. Niet om te tonen de geweldigheid van onze kerk. Tapi ibadah kita merayakan 35 tahun ini adalah ibadah ucapan syukur. Maar het is een dankzegging voor onze verjaardag. Karena dengan berbagai macam situasi, Met allerlei situaties. Tuhan masih menyertai kita sampai 35 tahun. God is trouw bij ons. Apalagi Altijd. waktu berapa tahun yang lalu ada COVID, banyak yang tutup, Een tapi aantal kita jaren tetap geleden beribadah. met COVID was er heel veel kerken die gesloten waren, maar wij niet. Puji Tuhan, Prijs de walaupun Heer. kita pakai Zoom, Ondanks het via Zoom, tapi kita tetap ada ibadah. wij blijven de dienst houden. Sampai saat ini. Tot nu toe. Abraham sudah mengaminkan terlebih dahulu. Abraham zegt amen. Nah, ulang tahun gereja kita sudah diumumkan oleh Bapak Diakon Markus. En de verjaardag die werd al net medegedeeld door broer Marcus. Tanggal 7 Juni 2026. En dat is dan op 7 juni, aanstaande 7 juni 2020. Tapi dimulai jam 2, Maar die begint wel om 2 uur. bukan setengah 2. Niet 1:30. Nah, ini juga punya alasannya. Er is ook een reden hiervoor. Karena kita mau beri kesempatan bagi saudara-saudara kita. Want wij willen kans geven Di sini ada yang untuk melakukan dekorasi, voor de decoraties, tim musik, en teammuziek, konsumsi dan tim doa, tim asyir. consumptie, team doa, gebedteam en ook team Asher Iya. voor de voorbereidingen. Dan para pekerja lainnya untuk melakukan tugas mereka dengan baik. Dat ze dat ook gewoon genoeg tijd hebben en goed kunnen doen. Kenapa? Kenapa? Karena pengalaman kita yang sudah lewat tuh mereka terburu-buru, cepat, wah, Waarom? cepet. Ada akhirnya ada yang lepas lemnya, ada yang ini. Nah, ini kan lebih baik mereka dengan tenang supaya nggak stres. Ja, want anders was het altijd lastig geweest, zagen wij vorige keren, dat het dan gewoon snel moest. Nu gewoon even zonder stress hopelijk, dat het dan goed gaat. Jadi yang bertugas Dus wie dan ook de taak tanggal heeft, 7 Juni tetap datang seperti biasa setengah 1. op 7 juni nog steeds om 12:30 worden verwacht. Pertama untuk berdoa, Om eerst te bidden, lalu biasanya jam 12.45 ya, udah melakukan tugasnya masing-masing. en kwart voor 1 dan is het dan gewoon iedereen zijn taak. Tim doa tetap berdoa En de gebedteam nog steeds aan het bidden. dan ibadah dimulai jam 2. En dan de dienst die begint om 2 uur. Saya ingin perhatikan baik-baik, jangan sampai terjadi salah paham setelah ini pada tanya, minggu depan Pentekosta jam 2 ya? Nanti kebalik-balik gitu ya. Ja, dus goed opletten dat iedereen gewoon snapt wanneer waar verwacht wordt op de Pinksterdienst. Tanggal 24 minggu depan setengah 3, Yes, dus dan de aanstaande 24 beginnen we om 2:30. lalu tanggal 7-nya jam 2. En op 7 juni om 2 uur. Sudah jelas? Amin? Ada amin? Amin, is het allemaal duidelijk? Haleluya. Halleluja. Dan juga biasanya minggu pertama di bulan baru itu kita ada perjamuan kudus. En aan de eerste week hebben we meestal een Pajamun Kudus, want het is geliefde van dienst. Dan karena tanggal 7 Juni itu adalah minggu pertama di bulan Juni. En dat is omdat inderdaad 7 juni is de eerste week van juni, van de maand. Dan kita sedang merayakan ulang tahun gereja. En wij vieren onze verjaardag. Maka perjamuan kudusnya kita undur ke tanggal 14 Juni. Dus de heilige dienst die wordt dan 14... Avondmaal, sorry. De avondmaal die wordt dan de week daarop verplaatst. Para petugas perjamuan jadi 14. Dus 14 juni voor de Jadi jangan tanggal avondmaal. 7 terus dia udah siap-siapin, padahal ya tanggal 14 sekarang nggak ada perjamuan kudus. Ja, dus 7 juni geen avondmaal, maar wel op de 14e. Yes. Nah, minggu lalu juga diumumkan En vorige week werd het ook meegedeeld. bagi saudara yang mendukung Wie dan ook, perayaan ulang tahun gereja ini. wie dan ook iets wil geven.
Untuk konsumsi silakan hubungi Ibu Helmi. Voor de consumptie neem dan contact met zus Helmi. Kalau ada yang mau mendukung berupa dana atau uang, silakan hubungi bendara gereja Ibu Joyce. Als het dan om geld gaat, dan is het wel contact opnemen met Tante Joyce. Dan ini perlu kita jelaskan. En dat moet ook goed uitgelegd worden. Kalau ada yang mau sumbang berupa makanan, Een offer, net zoals een eten, itu hubungi Ibu Helmi. dat is voor Oma Helmi. Tapi nanti dia yang tentukan bagaimana. En dat wordt dan weer gewoon geadministreerd, beheerd door Oma Helmi. Dan pengalaman kita ada juga, oh iya saya nggak bisa masak atau saya nggak sempat masak, saya kasih uang aja. Meestal is het ook gewoon zo dat sommige mensen niet kunnen koken, maar wel geld geven. Atau dia nggak ada waktu untuk masak, Of dia kasih tahu. Ja, of geen tijd om te koken, dat kan ook. Jadi tolong jangan dikasih ke Ibu Helmi. Dus het geld niet naar Tante Oma Helmi. Kalaupun Ibu Helmi dikasih, terima aja Ibu Helmi ya. Als het toch wordt gegeven, mag gewoon worden ontvangen. Jangan ditolak atau ya pokoknya itu harus diberikan kepada Ibu Joyce. Niet nee zeggen, maar het geld die moet dan naar Tante Joyce. Karena Ibu Joyce sudah membuat satu budget untuk Gereja Kasih Kristus ulang tahun yang ke-35. Ja, want er is al een budget opgesteld door Tante Joyce. Itu dibutuhkan dana sebesar 1.000 euro. En we hebben dus €1.000 nodig. Nggak ada yang tepuk tangan, nggak apa-apa. Dan setahu saya itu sudah termasuk konsumsi dan lain-lainnya. En dat is dan al inclusief de consumptie en alles. Ya, itu lain-lainnya ya. Ja. Nanti kalau lain-lainnya tanya aja sama Joyce. Als er vragen zijn, stel dan gewoon aan Tante Joyce. Tapi saat ini uang yang sudah terkumpul, puji Tuhan, Maar momenteel is er al verzameld op dit moment. sampai saat ini artinya belum hari ini terhitung Joyce ya. Tot nu, dus dan nog niet met vandaag. Ya. Itu sudah terkumpul 210 euro. Wauw, en we hebben al 210 verzameld tot nu toe. Alhamdulillah. Dan Halleluja. masih perlu 790 euro. Dus hebben we nog het verschil daarvan, €790. Nggak ada yang tepuk tangan. Ya. Nog steeds. So, harusnya harus tepuk tangan lebih mantap lagi. Amin, ja. Karena kita punya Tuhan yang luar biasa. We hebben ook geweldige God. Dalam waktu 2 minggu ini, In deze 2 weken, ya, kita masih ada waktu 2 minggu. we hebben nog 2 weken de tijd. Saya percaya Tuhan akan gerakan hati saudara-saudara yang mendukung, Ik geloof dat de gaten worden bewogen, ya, dalam bentuk finansial. ook gewoon in de vorm van financiën. Saya percaya juga Tuhan akan pasti berkati kalian, Ja, ik geloof ook dat er wordt gezegd jullie allemaal. dan saya percaya juga Tuhan pasti cukupi. En dat er ook gewoon alles genoeg is voor iedereen. Ya, Bu Amin. Joyce pasti saya percaya juga dengan iman ya lebih dari itu yang kamu perlukan. Ja, en met geloof ik ook dat we eigenlijk meer dan dat nodig hebben. Haleluya. Halleluja. Ya, kita percaya Wij geloven, bahwa Tuhan itu Tuhan yang luar biasa. God is een God die geweldig is. Nah, ada yang bisa berikan langsung ke Ibu Joyce, Het is mogelijk om meteen aan Tante Joyce te geven, artinya bentuk cash ya. in de vorm van Maka cash. ada yang tanya gimana kalau saya transfer ke rekening siapa? Ya rekening gereja. Ja, en voor de offerschrijving wel offerschrijven naar de bankgegevens van de kerk. Kalau nggak ada yang tahu ya ini. Dit is hem. Rekening Kerk Kasih Kristus, rekening nomornya NL. Ja, rekeningnummer van onze Stichting Kerkgenootschap Kasih Kristus. Ya. Dan saya tidak tahu apakah bisa diingat. Oh iya, terima kasih. Jadi tolong dicatat, maksudnya ditulis untuk apa ulang tahun gereja Ja, gitu. met een betaalomschrijving als het nodig is. Untuk ulang tahun gereja. Eigenlijk, het is nodig, een betaalomschrijving. Nah itu En dat is dan voor de verjaardag van de kerk, Ja. de omschrijving. 35 tahun. 35 jaar. Saya tidak tahu RISN ini. Ik weet niet wat de Artinya RISN saya inhoudt. nanti mungkin kalau kalian juga, saya nggak tahu apakah itu untuk Andi, saya nggak tahu. Weet ik niet of dat voor Andi is. Gitu. Karena itu kan cuma 1 kali. Ya. Oh ja, het is inderdaad Andi-nummer. Ya, Andi Ja, het is voor Andi-nummer. Dus Jadi het is, saya atau terserah kalian ja, dus dat, itu ja, belasting for the belasting. stop. Yes. Saya rasanya itu saja yang saya ingin umumkan. Dat is even alles wat ik wil Ada yang perlu mededelen. tambahkan? Ibu Helmi ada perlu tambahan? Ibu Helmi? Is er nog Ibu een Helmi ada yang toevoeging? perlu tambahan? Is er nog een toevoeging? Karena tinggal 2 minggu nih. Nog maar 2 weken. Tinggal 2 minggu ya.
Dan ini juga ditayangkan nanti besok di YouTube ya. Ja. En dit wordt ook inderdaad vanaf morgen Ja. via, op YouTube al Dan laten zien. kalian tahu nggak, ada orang-orang di luar gereja kita juga lihat. En er zijn ook gewoon mensen buiten onze kerk die Karena op YouTube mereka kijken. lapor ke saya, oh saya juga lihat. Oh wauw, dat wordt inderdaad gerapporteerd aan, Ja. aan de collega's. Udah Jadi makanya sudah berapa? 1.700 members. Oh, Wauw. 1.700 member. 1700 leden van onze YouTube Jadi kanaal. kalau saya khotbah bukan hanya untuk kalian, tapi yang ada di situ Dus de juga. preek is niet alleen maar voor jullie hier, maar ook gewoon voor de mensen die de YouTube Dan juga members juga kalau denger ini mau sumbang juga boleh. Ja, Kita udah dikasih de tahu. leden zijn ook welkom Boleh. om het offer te geven. Puji Tuhan. Prijs de Oke, Heer. kinderkerk. Kinderkerk. Kinderkerk die mag naar hun eigen dienst. Oh. Lukas pasal 18. Lucas 18. Ya, Lukas 18. Injil Lukas 18 Lucas mulai 18 ayat 28 vanaf de vers 28 sampai 31. tot en met 31. Wah, kita sama-sama nih. Haleluya. Halleluja. Kita sama-sama pakai digital. Digitaal Digitaal. doen we dat. Haleluya. Is voor mij makkelijker. Iya, gila. Pertama, oh. Oké. Kalau Ibu Angki dan Ibu Yuyun masih pakai manual. Manual. Puji Alles Tuhan. is goed. Oke, Prijs de Heer. semua baik Pak. Yes. Petrus berkata, kami ini telah meninggalkan segala kepunyaan kami dan mengikut engkau. En Petrus zei, zie, wij hebben alles verlaten en zijn u gevolgd. 29. 29. Kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya setiap orang yang karena kerajaan Allah meninggalkan rumahnya, Nu zei, istrinya, atau saudaranya, orang tuanya atau anak-anaknya, hij nu zei tegen hem, voorwaar, ik zeg u dat er niemand is die huis of ouders of broers of vrouw of kinderen verlaten heeft voor het koninkrijk van God, akan menerima kembali lipat ganda pada masa ini juga. Dan pada zaman yang akan datang, ia akan menerima hidup yang kekal. Halleluja. die niet het veelvoudige zal terug ontvangen in deze tijd en in de wereld die komt het eeuwige leven. Akan menerima kembali lipat ganda pada masa ini juga, saat ini juga, dan pada zaman yang akan datang, ia akan menerima hidup yang kekal. Die zal het veelvoudige terug ontvangen in deze tijd, in de wereld die komt en in het eeuwige leven. Ayat 31, Yesus memanggil ke-12 muridnya lalu berkata kepada mereka, sekarang kita pergi ke Yerusalem dan segala sesuatu yang ditulis oleh para nabi mengenai anak manusia akan digenapi. En vers 31, er wordt gezegd, en hij nam de 12 die bij zich en zei tegen hen, zie, wij gaan naar Jeruzalem en alles wat geschreven is door de profeten zal aan de Zoon des Mensen volbracht worden. Kita semua tahu, saudara, dan saya tahu bahwa keadaan saat ini sudah semakin tidak baik-baik saja. Wij weten dat huidige situaties niet goed zijn. Dengan situasi inilah yang membuat banyak orang, khususnya orang Kristen, yang takut berkorban. En in deze tijd dan worden ook meestal ook de gelovigen die bang zijn om offer te geven. Mereka akan bertanya, kalau saya memberi, apa saya rugi? Zij gaan dan zich afvragen, als ik nu geef, heb ik dan wel genoeg? Kalau saya melayani Tuhan, apa untungnya? Als ik dan ook gewoon voor God werk, wat is het dan voor mij? Iya, artinya voordeelnya apa buat saya Wat kalau is saya dan- melayani Tuhan? Wat is dan het voordeel voor mij? Apalagi kalau udah hujan-hujan gini ya. En sowieso als het zo regent zoals nu. Nah, kalau saya meninggalkan kenyamanan saya demi Kristus, En als ik ook gewoon mijn comfortabele leven achterlaat voor Jezus Christus, apakah itu sepadan? is dat ook gewoon voordelig. Ya, gelijkwaardig. Gelijkwaardig voor ons, voor mij. Iya. Nah, pertanyaan ini juga muncul di hati Petrus, bahkan dia ucapkan di Rasul Petrus ini. En deze vraag die was ook gewoon in het hart van Petrus. Ya, tadi kita udah baca di ayat 28. Die hebben we net gelezen. Petrus berkata kepada Yesus, kami telah meninggalkan segala sesuatu. Want toen zei Petrus, wij hebben alles verlaten. Yaitu segala kepunyaan kami berarti segala sesuatu dan mengikut engkau. En alles die we hebben we verlaten en hebben wij u gevolgd. Itu pernyataan daripada Rasul Paulus. En dat is dus gewoon van Paulus die zei,
Dan juga pertanyaan Rasul Paulus kepada Yesus. En ook gewoon de vraag van Paulus aan Paul aan Christus. Sebenarnya Petrus ingin tahu Want Petrus die wilde eigenlijk zeggen, bahasa yang enaknya tuh, in het comfortabel taal, Tuhan, Jezus, God, apa sih yang kami dapatkan? wat krijgen we dan voor terug? Apa sih yang kami bisa terima kalau kami mengikut Engkau atau melayani? Wat kunnen we ontvangen als we dan gewoon voor u werken? Dan melalui bagian ini, En in dit deel, Yesus memberi jawaban yang menguatkan. Jezus geeft dus een antwoord die kracht geven, Karena mengikut Yesus want om Jezus te volgen, tidak pernah sia-sia. het is nooit vergeefs. Mengikut Kristus Volgen aan Jezus, tidak akan pernah het sia-sia. is nooit vergeefs. Artinya, Dat betekent ketika kita melepaskan dunia, dat we als we de wereld achterlaat, of loslaat, mungkin kita tidak terima kekayaan, tapi kita terima kemuliaan. ja, misschien krijgen we inderdaad niet de rijkdom, maar we krijgen Kemuliaan, verheerlijking. verheerlijking. Ya. Dat krijgen we. Karena kekayaan bisa hilang, Want de rijkdom die kan ook weg. iya. Tapi kemuliaan itu sampai kekal Maar selama-lamanya. de verheerlijking is altijd een verder. Jadi artinya, Dat mengikut Kristus menuntut pengorbanan. ja, het volgen aan Jezus Christus, dat heeft dus gewoon offers nodig. Tuh, di ayat 8. Dia katakan, aku telah meninggalkan segala kepunyaan kami. In vers 28, alles is verlaten. Tuh, jadi artinya kalau dalam bahasa Yunani, In de Hebreeuwse taal, kalau itu diterjemahkan ke bahasa Indonesia, dat wordt vertaald in Indonesisch. karena kalau untuk ngomong bahasa Yunani atau bahasa Inggris persis banget, jadi lebih baik saya langsung artikan saja ke bahasa Indonesia. Maar in de Griekse taal of in de Hebreeuwse taal, de betekenis altijd zo letterlijk zijn. Maar dus, ik ga het vertalen naar de bahasa Indonesia. Di situ kalau dalam bahasa ini katakan tindakan meninggalkan secara total, Dus totalitas. in bahasa Indonesia betekent dat je alles verlaten in totaliteit. Atau radikal bener-bener. Echt radicaal, werkelijk radicaal. Tidak sebagian-sebagian atau setengah-setengah. Niet alleen gedeelte, niet alleen maar de helft. Yesus memanggil murid-muridnya, Jezus die heeft de discipelen geroepen. ya, satu persatu dia panggil. Eén per één hoor. Petrus, Yohanes, dan Petrus, pokoknya Yohanes. 12 murid itu. 12 discipelen. Dan setiap dia panggil menjadi murid, En elke keer wanneer dat geroepen wordt, mereka akan berhadapan dengan satu konsekuensi, er is altijd een consequentie dan. yaitu meninggalkan segala apa yang mereka miliki. En dat betekent dat ze alles moeten verlaten. Seperti Zoals mereka harus tinggalkan perahu, de boot van hem moeten ze verlaten. apa namanya, jala, De jala, ja, dat is Jala. een heel mooi. apa namanya, Help. apa, Kom later. apa jala untuk menangkap ikan. Net Ja. van vissen. Vissennet. Meninggalkan pekerjaan, Ook gewoon hun werk, rumah, hun thuis bahkan juga keamanan hidup mereka. en misschien de veilige leven. Ya, keamanan. Ja. Mereka akan dimusuhi, akan dikejar-kejar, bahkan kalau kita Zij worden dus inderdaad heel erg gevolgd. ya dikejar-kejar, dimusuhi. Ja, en dan vijanden worden gemaakt van hen. Keling beken nggak kalau kita udah mengambil keputusan melayani Tuhan, ikut Tuhan, ada aja yang ngejek, ya lu lagi model lu mau ikut Tuhan, mau melayani Tuhan. Klinkt het zo bekend wanneer wij Jezus volgen en dienen, dat er dan gewoon inderdaad iemand gaat zeggen, ja, jij weer. Apalagi ditambah, wah susah deh bergaul sama lu, ngomongnya gereja melulu, Alkitab melulu, tuh kan. Udah deh, nah itu, ditinggalin. Het is ook lastig om met jou dan inderdaad om te gaan, want je hebt eigenlijk alleen maar over God en over Bijbel. Nou, en dan word je dan eigenlijk verlaten. Ya. Bahkan kalau kita baca sejarahnya murid-murid Yesus, matinya itu sangat kasihan sekali. En als we de historie hebben gelezen van de dood van de discipelen, en dat is dan echt heel erg brand. Jadi keamanan mereka pun, waduh, sangat kritis. Wow, kritische veiligheid voor Tapi hen. mereka tetap memilih mengikut Yesus. Maar zij kozen toch altijd om Jezus te Karena volgen. memang kalau untuk mengikuti Yesus harus membutuhkan keputusan yang serius. Ja, want als we inderdaad God willen volgen, Jezus willen volgen, moeten we echt een mooie beslissing maken. De serieuze beslissing. Boleh juga nih penerjemah saya. Hey, prijs de Heer. Ya. Baru saya ngomong gitu dia bilang iya, dia mah amin kan iya. Memang tidak selalu mudah, Het is nooit makkelijk. walaupun Tuhan memang sebenarnya
untuk mengatakan ikut aku bukan kita harus meninggalkan pekerjaan atau rumah kita. Betekent ook eigenlijk niet altijd om Jezus te volgen dat we dan gewoon ons werk en ons thuis moeten verlaten. Karena memang situasinya sudah beda. Itu murid-murid Yesus langsung berhadapan dengan Yesus. Ja, maar de situatie is nu eigenlijk anders, de huidige situatie. Want toen de tijd bespelen, die moet dan gewoon inderdaad voor Jezus komen te staan. Kalau kita mau mengikuti Yesus, bukan berarti kita juga harus tinggalkan semuanya rame-rame masuk sekolah kita. Enggak juga begitu, Saudara. Voor ons, als we Jezus willen volgen, betekent niet dat we dan ook gewoon alles moeten verlaten en dan ook gewoon de opleiding van theologie moeten volgen. Bijbelschool, Bijbelschool bahkan zaman sekarang udah begitu memang. is de huidige situatie zo. Bahkan yang nggak ikut Bijbelschool bisa jadi hamba Tuhan. Zelfs zonder Bijbelschool kunnen ze ook gewoon de dienaar van God Ini worden. zaman sekarang. Het is de huidige eeuw. Tapi yang Yesus maksud untuk ikut aku, kita harus tinggalkan apanya? Maar wat bedoelt dan Jezus? Want als u Jezus wil volgen, wat moeten we dan verlaten? Dengar baik-baik, apa yang harus kita tinggalkan? Luister goed, wat moeten we verlaten? Nah itu dia, dosa. De zonde moeten we verlaten. Itu harus kita tinggalkan. Die moeten we zeker verlaten. Apalagi kebiasaan buruk. Wat nog meer Ya, apa namanya kebiasaan buruk di slechte gewoontes. slechte gewoontes inderdaad. Dank jullie wel. Dankjewel tuh. Iya. Kenyamanan dunia. En de comfortabele wereld voor ons. Apa zona nyaman itu jadi ada istilahnya apa tuh? Veilige zone. Comfort zone. Comfort zone. De taal. Udah kita udah terima Tuhan di sini aja. Udah duduk diam nggak ngapa-ngapain gitu ya. Pokoknya berkat itu Tuhan turun kepada kita. Ja, stilstaan en stilzitten krijgen we toch altijd de zegens van God. Apalagi kalau udah dikasih kursi goyang. En ook gewoon lekker met zo'n schimmel. Terus duduk di puncak, angin sepoi-sepoi. Lekker op de bergen Iya. zitten en lekker met zo'n wind. Heerlijk. Kenyamanan dunia comfort zone. De comfort zone, de veilige, comfortabel leven. Apalagi Wat yang nog harus kita meer? tinggalkan. Die we verlaten Ini agak moeten. susah. En dit is best wel lastig. Kenyamanan dunia aja udah susah kita mau tinggal. Comfortzone is eigenlijk wel lastig. Ini dia yang namanya ambisi pribadi. En dat is ook persoonlijke ambitie. Dat is misschien moeilijker. Oh, tapi puji Tuhan, di Want hij- gereja kita tidak ada yang begitu. Maar prijs de Heer. Kalau mau tepuk tangan yang serius, yang semangat. Udah dibilangin kembali nggak ada ambisi. Geen ambitie, dan ook gewoon enthousiasme dan Ya, gewoon. supaya dunia tahu kita nggak ada ambisi. Nee, niet doen. Yang kita ada adalah visi. Wij hebben wel visie. Memang ambisi untuk bagaimana kita mengejar kasihnya Tuhan itu kita bisa. Ja, dus wij hebben wel een ambitie om gewoon de liefde van God inderdaad achter te komen. Tapi yang kita takutin sebenarnya ambisi dia mau mencapai puncak, dia jatuhkan yang lain, masa bodoh. Maar het kan wel zijn met Nah, itu zo'n ambitie tinggalkan. dat we helemaal op de top zijn en dan is er al die anderen wel weggevallen zijn. Dat kan. Ini juga, ini bahaya. En dit is gevaarlijk, dit. Hubungan yang menjauhkan kita dari Tuhan. Relaties die ervoor zorgen dat we weg zijn van de Heer. Yesus tidak pernah menjanjikan jalan yang mudah, De Heer heeft nooit beloofd dat de weg makkelijk is. tapi jalan yang benar. Maar wel de goede, de juiste manier. Jalan yang benar. De juiste weg. Ya, the juster. De juiste weg Ya. inderdaad. Kadang-kadang kita pakai GPS, Soms doen we dat met navigatie. kita dibawa ke tempat-tempat yang mungkin ya kita nggak pernah lewati. Wij worden dan geleid in de wegen die wij niet bekend zijn. Tapi ada kalanya Maar er is ook wel een kita tijd lebih tahu. dat wij eigenlijk meer weten. Kita mau main jalan begitu aja. Ini gua tahu gua jalan ya korternya gua tahu. Ja, nemen we gewoon zomaar onze eigen weg, kortere weg, dachten wij. Tapi tiba-tiba mentok di En atas. toen plotseling, poep, kan niet meer verder. Tahu kenapa? Weet je waarom? Ada file. Oh, er is file. Nah kalau GPS dia tahu kapan ada file, Ja, navigatie die Ja, weet wel wanneer de file is. kapan juga ada foto. En er is ook zelf een foto dat je dan inderdaad wordt betrapt. Itu.
Jadi itu Tuhan mau supaya bukan jalan yang gampang, yang singkat, yang mudah, tapi jalan yang benar. Ja, de Heer die wilde inderdaad niet de simpele weg, maar wel de juiste weg. Tuhan tidak pernah berikan jalan yang gampang juga, Misschien nooit de makkelijke weg, tapi dia jalan yang benar yang harus kita ikuti. maar de juiste weg, die moeten we volgen. Amen. Nah, perhatikan di ayat 29-30 Tuhan tidak pernah berhutang kepada umatnya. Ja, op de vers 29 en 30, ja, 29-30. ja, 29 en 30. Karena kata Yesus kepada mereka, aku berkata kepadamu sesungguhnya setiap orang yang karena kerajaan Allah meninggalkan rumahnya, istri atau saudaranya, orang tua dan anak, terus 30 akan menerima kembali lipat ganda. Amen. Hij zei nu tegen hen, voorwaar ik zeg u dat er niemand is die huis of ouders of broers of vrouw of kinderen verlaten heeft om het koninkrijk van God, dat zij altijd het veelvoudige zal terug ontvangen in deze tijd, in de wereld die komt en in het eeuwige leven. Veelvoudige zal terug ontvangen. Alkitab bahasa Indonesia terjemahan lain In de andere vertaling, in de Indonesische Bijbel, dikatakan wordt Tuhan gezegd, akan balas berlipat ganda. wordt gewoon dubbel en dubbel Berlipat ganda. teruggegeven. Nah, kalau dalam bahasa Yunani diartikan In de Hebreeuwse taal, itu adalah ganjaran yang melimpah. het is eigenlijk zegen die Iya, gewoon atau overvloed zijn. upah yang besar, beloning, Beloning, die heel luar erg biasa. overvloedige beloning. Itu hanya bukan artinya hanya karena berkat-berkat jasmani saja, En dat betekent ook niet dat het dan gewoon fysieke zegeningen zijn, tapi juga rohani. maar ook gewoon in onze Waduh, geestelijke luar biasa. zegeningen. Kita boleh punya segala-galanya, Wij kunnen alles hebben, harta kekayaan, ook gewoon een rijkdom, tubuh yang sehat. gezonde lichaam, Tapi kalau rohani kita tidak sehat, maar als onze geestelijke ongezond is, maka timbullah hal-hal yang tidak diinginkan Tuhan. dan zijn er wel gewoon dingen die komen die eigenlijk niet volgens Heere wil Itu is. yang tadi saya sebut, yang tadi Johannes sebut juga dosa, Inderdaad, en dat is dan zonde wat ik net heb genoemd en ook gewoon voor Johan heeft genoemd. ambisi pribadi, Persoonlijke ambitie. bahkan hubungan kita semakin jauh dari Tuhan. En onze relatie is eigenlijk veel verder van de Heer. Karena Tuhan berkata, Want Jezus, di Heer luar zijn, aku engkau tidak bisa berbuat apa. buiten mij kunnen jullie niks. Nggak ada yang bilang amin juga nggak ada. Waarom zegt niemand amen? Saya tidak anjurkan, tapi kalau mau coba aja tanpa Tuhan, tanpa libatkan Tuhan. Zeker niet mijn advies, maar als jullie het willen proberen, doe maar proberen. Kalau kalian nggak percaya, Als jullie niet geloven. mungkin pertama-tamanya, woi dengan kekuatan kita bisa. Ja, misschien inderdaad de eerste keren zeggen we met onze kracht, dat kunnen we allemaal. Tapi pernah nggak kita alami? Saya percaya kita semua alami. Maar hebben we ooit ervaren? Kita mau coba lakukan sesuatu menangani masalah yang sedang kita hadapi. Wij willen proberen om gewoon onze situatie gewoon aan te kunnen met onze kracht. Kelihatannya kita bisa mampu, Het lijkt alsof wij dat kunnen. masalah teratasi. Ja, de problemen zijn opgelost. Tapi ingat, masalah itu bisa beda-beda. Maar herinner je jullie dat ook problemen verschillend kunnen zijn. Hari ini masalah ini kita bisa atasi. Deze dag, dit soort probleem. Minggu depan ada masalah lain. In andere week is er weer een andere soort. Belum selesai kita atasi, datang lagi masalah lain. Dat is nog niet opgelost, komt er nog meer een. Oh ja. Saudara, Broeders en kita ini zusters, manusia biasa, wij zijn gewone mensen. punya kemampuan yang terbatas. Wij hebben beperkte kundigheid. Dan pada akhirnya En aan het eind, kita akan datang pada Tuhan. wij gaan komen voor de Jezus, voor de Heer. Pernah nggak kita berdoa, Tuhan, aku tidak sanggup lagi. Hebben we ooit gebeden, Jezus, Heer, ik kan het niet meer. Please help me. Alsjeblieft mij Tolong. helpen. Pada akhirnya kita akan datang pada Tuhan. Aan het eind zijn we gewoon voor de Heer. Makanya Alkitab firman Tuhan tidak pernah salah. Dus dat betekent, de Bijbel die is nooit verkeerd. Di luar aku, Buiten mij engkau tidak bisa berbuat apa. doet u niks, zegt de Tapi Heer. di dalam aku, kata Tuhan, Maar binnen mij, in mij. bahkan di dalam Injil Yohanes katakan, In Johannes wordt gezegd, kita dalam Tuhan kita akan melakukan hal-hal yang besar, als we in de Jezus, in de Heer is, dan kunnen we alle overweldige, geweldige dingen. yang lebih besar waktu Yesus sudah ada di dunia. Nog groter dan dat Jezus had gedaan. Bukan berarti wah kita bisa rumah tangga langsung sembuh, enggak. Dat betekent niet dat we alleen maar zo hard geven en dan is het dan genezing. Artinya Dat betekent eigenlijk orang yang udah jahat kita, udah ngejahatin kita sejahat-jahatnya,
Tapi kita masih bisa mengampuni. Mensen die ons slecht hebben behandeld, kunnen we toch gewoon vergeving geven. Waktu Yesus disalib, Wanneer Jezus gekruisigd was, Bapa ampunilah mereka karena mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. oh Vader, vergeef hem, want ze weten niet wat ze doen. Haleluya. Halleluja. Itulah karakter Yesus. Ya, Dat is de karakter van cuma Jezus. masalahnya langsung mati. Maar dan is hij meteen gestorven. Nah kita, En wij, Tuhan ampunilah mereka karena mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. oh Vader, vergeef hen, want ze weten niet wat ze doen. Dodo, gue masih hidup. Maar ik leef Ini nog. orang gue udah ampuni masih aja. Wah, ini gue terus sampai gue gemes banget. Ik vergeef ze en toch en toch en toch deze mensen. Hè? Kalau Yesus langsung mati, langit terbuka langsung dia diterima. Jezus wordt meteen Ja, onvaardig met man. een mooie wolk die open is. Nah, gue udah ampuni dia, dia bikin lagi. Maar voor mij, ik heb het al vergeven, maar toch. Udah gue ampuni lagi. Yesus katakan, apabila kau ditampar pipi kiri, kasih pipi kanan. Jezus, Ja, man. Jezus zegt als je je wang wordt Geklapt, geklapt en zeg maar kop. Geef maar die andere wang. Ja, geef maar de andere wang. Gampang kayak begitu. Is het zo makkelijk dan? Udah Tuhan saya udah kasih, dia bikin lagi. Nee, ik heb dat ook al gegeven en nog meer. Problemnya kan kita ini masih hidup. Wat is dan het probleem? Wij leven nog. Jadi ada orang yang ngebully kita terus. Er is toch altijd mensen die onze boeien. Om te Tampar pesten. pipi kiri, kasih pipi kanan. Ja. Geef een klap op onze linkse wang en dan geef dan ook meer Pak pendeta, op de rechtse saya kant. sudah kasih pipi kiri, Ik geef al de linkse wang. ditampar, lalu saya kasih pipi kanan. En nu de klap aan de Dia rechterkant. nggak tampar pipi kanan, pipi kiri saya ditampar lagi. Maar nee, of wel weer de links. Oh, itu kan melanggar firman Tuhan, jadi saya hajar dia. Oh, nou dat is dus niet de rechter. Kan sudah melanggar firman Inderdaad, Tuhan. het is niet akkoord met wat wordt gezegd in de Bijbel. Dus ik geef de klap terug. Tahukah saudara, di zaman akhirnya ada orang-orang yang lebih jahat dari yang dulu-dulu. Maar weet u dan ook dat in deze huidige situatie, of huidige leven, huidige eeuw, dat er nog mensen die eigenlijk nog slechter zijn dan mensen van vroeger. Itu sebabnya rohani kita perlu diisi, perlu dikasih apa namanya firman Tuhan yang artinya di tengah ganjaran Tuhan akan dibalas dengan berlipat kali-kali. Amen. Dus wij moeten dan onze geestelijke conditie heel goed met het geloof vullen. Dat we dan weten dat de beloning van de Heer, dat dat oneindig is. Dengar baik-baik. Luister goed. Dari ayat firman Tuhan ini In deze versen menunjukkan bahwa Tuhan melihat setiap pengorbanan. laten zien dat God al u overziet. Pengorbanan. Het offer van ons. Apa yang kita lepaskan untuk Tuhan? Wat hebben we verlaten voor de Heer? Bukan untuk anak-anak kita, Niet suami voor atau onze istri, kinderen, suami atau enggak. niet Apa voor yang kita onze lepaskan partners, untuk Tuhan? voor de Heer. Haleluya. Halleluja. Tuhan gak pernah hilang dari perhatian. God is er altijd. Dia ganti dengan sukacita rohani. Alles wat we hebben verlaten, die wordt dan teruggegeven Dia in ganti dengan blijdschap. ya, geestelijke Geestelijke blijdschap. damai sejahtera. Vrede. Selama ini Pak Pendeta saya nggak udah damai, tapi Tuhan gantikan kalau engkau berani melepaskan Ja. semuanya untuk Tuhan. Ja, ik heb dus nu nooit echt een vrede, maar nu krijg ik wel de vrede van God als ik dan alles heb verlaten. Tidak hanya damai sejahtera yang Tuhan berikan, Niet alleen maar vrede van God, Tuhan balas dengan berlipat ganda. Ya, pertolongannya itu akan berlipat kali ganda. ja, dat betekent dat ze dan ook gewoon wordt terug. Wij ontvangen ook gewoon de hulp van God en overvloedige hulp. Saya kasih pertanyaan. Ik geef nu ik Ini stel saya. een vraagje, alleen van mij. Saudara pilih berkat Wij kiezen, jullie kiezen dus eigenlijk voor een zegen, apakah itu uang, pekerjaan dan sebagainya, of is dat geld, of is dat werk, atau berkat pemeliharaan Tuhan. of de aanwezigheid van Mana yang God. pilih? Mau berkat De zegen, atau berkat pemeliharaan? of dat God dat u. Oh, pasti En wat jawabannya gezond. udah itu iya. Ja. De zorg van God willen wij inderdaad. Lebih baik dipelihara Tuhan Ik ben mee eens, beter dat we worden gezorgd door God, daripada disogok oleh manusia. Ya kan? dat we Orang iets bisa krijgen. kasih kita duit. Ja. Mensen kunnen ons geld geven inderdaad. Makanya terjadi korupsi apa? Karena disogok-sogok terus. Ja.
Iya kan? Daardoor Orang kapot. terus yang Kristen disomong, ini berkat Tuhan, haleluya. Soms de gelovigen, de christenen, die zeggen zo van, nou, ik krijg het geld, maar het is eigenlijk de zegen van God, toch? Padahal itu disombong supaya jalannya licin. Nee, maar dat is eigenlijk niet van God. Dengan arti kata begini, siap nggak kita? Dus dat betekent ook, Walaupun torangnya nggak ada doi, tapi dipelihara Tuhan. zijn we klaar? En dat is dan een taal die ik niet begrijp. Nog een keer in basis. Sorry. Walaupun kita nggak ada duit, nggak ada cuan, Als we geen geld hebben, nggak ada pekerjaan, geen werk hebben, mungkin nggak ada rumah sekalipun, zelfs niet eens thuis hebben, tapi dipelihara Tuhan. maar wordt wel gezorgd door God. Mana lebih enak? Wat is dan lekkerder? Wat is dan Nggak bisa heerlijk? bilang dua-duanya, nggak ada salah satu. Kan het dan niet beide? Nee, Artinya maar ya één. kita mau diberkati punya rumah punya ini, tapi dipelihara Tuhan. Lu mah maunya. Ja, sommige mensen die willen allebei, hè? Dus dan Ini inderdaad kan de zegen. pertanyaan. Ja, het is toch maar een vraagje. Wil je zegen Satu of wil je zorgen? satu saat kita nggak ada uang. Ooit misschien hebben we geen geld. Satu saat kita nggak ada pekerjaan. Ooit hebben we geen werk. Mungkin waktu COVID usaha kita bangkrut. Inderdaad, misschien tijdens COVID is niet zo goed gegaan met onze business. Tapi kita dipelihara Tuhan. Maar wij worden toch wel echt altijd gezorgd door God. Kita masih bisa ada sebagaimana kita ada hingga saat ini kan dipelihara Tuhan. Wij kunnen zijn zoals wij nu zijn omdat door de zorg van de Heer. Kalian bisa ada di Belanda ini kan dipelihara Tuhan. Dat wij hier zijn in Nederland, dat is de zorg van God. Ada pekerjaan atau tidak di Belanda, pokoknya Tuhan pelihara. Met werk of werkloos, nog steeds de zorg van God. Siapa yang tahu ayatnya? Burung pipit di udara. Wie weet de vers? Apa itu? Selain kalau itu tulisannya gimana? Burung pipit di udara. Tadi baru nyanyikan juga ya. Inderdaad, de Rambut vogels. aja jatuh. Ja. Kalau tanpa si situ, aduh itu berarti pemeliharaan Tuhan luar biasa. Geen één haar van ons kan falen zonder dat God dat wil. Kamu mau dipelihara Tuhan apa dunia? Dat is de zorg van Oh, God. ya. Wil je de zorg van God of de zorg van de wereld? Artinya maaf bicara. Dus sorry te zijn, Mau marah silakan, jullie mogen mau bersyukur juga boos silakan. zijn, jullie mogen wel inderdaad. Tapi kalau nggak ada pekerjaan atau dipecat dan lain sebagainya atau usaha bangkrut, tetap Tuhan terima kasih engkau masih pelihara aku. Ik moet toch wel zeggen, we moeten altijd dankzegging geven, zelfs als we geen werk hebben of dat de zaak failliet is gegaan. Saya harus melepaskan pekerjaan saya yang kadang-kadang ini memang nggak menyenangkan hati Tuhan. Ja, misschien het werk moet ik loslaten omdat het werk niet volgens de wil van de Heer is. Kerja apa yang nggak menyenangkan hati Tuhan? Nipu orang tuh kan Tuhan nggak senang. Wat voor werk is het dan om gewoon mensen door te liggen, voor te liggen? Gitu. Atau pekerjaan lain yang kadang-kadang juga iya memang Tuhan nggak senang. Oh, of gewoon ander werk die niet God verblijdt. Ya sudah kita harus tinggalkan. Die moeten we toch verlaten. Tapi Tuhan ganti dengan berlipat kali ganda. Ja, maar die wordt wel gegeven aan anderen. Het vervangen. Upah terbesar atau ganjaran yang berlipat ganda itu adalah hidup kekal di ayat 30. De grootste beloning, dat is dan eigenlijk de eeuwige leven. Nah, hidup kekal kalau dalam bahasa Yunani diartikan ke bahasa Indonesia. In de Griekse taal. Nah, ini bukan artinya hanya hidup kekal bersama Tuhan di sorga nanti. Dat betekent niet alleen maar het eeuwige leven in de hemel met de Heer. Di dunia ini, Maar in dit artinya tuh in deze hidup yang wereld, kekal het eeuwige leven. itulah hidup dengan kualitas bersama Tuhan Oh. di bumi ini. Samen dezelfde kwaliteit als God hier woonde in deze Jadi wereld. hidup kita punya kualitas dengan Tuhan. Oh, leven met de kwaliteit van God. Bahkan kita fokus pada relasi kita, hubungan kita dengan Tuhan. Ja, en wij focusseren ons op de relatie van ons en van de Heer. Mulai dari saat ini Vanaf dit moment sampai nanti kita dipanggil Tuhan. tot de tijd dat we dan geroepen worden door de Heer. Artinya nggak bolong-bolong lagi. Ja, dat het er gewoon altijd Amen. is. Amen. Jadi saat ini hidup kita punya kualitas bersama Tuhan. Op dit moment hebben we een kwaliteit die van God komt. Sampai nanti hubungan kita terus bersama Tuhan sampai waktu kita dipanggil atau sangkakala berbunyi, Tuhan jemput kita. Tot later wanneer we opgehaald worden door God. Itulah dibilang hidup yang kekal. Jangan Nah, pikir hidup seperti kekal, itu. oh nanti udah sampai surga. Jadi di dunia kita bikin macam-macam, begitu sombong mati baru kita bertobat, oh Tuhan tolong. Kalau saudara. Ja, dat betekent dat het eeuwige leven is niet voor later aan het eind van ons leven, maar nu. Dus dat Di we sini hier voor nu. kita Niet juga mengalami hidup kekal. inderdaad, dat hier ook een eeuwige leven Artinya is in bersama deze wereld. Tuhan, Samen met God. diberkati Tuhan, Wordt gezegend door de Heer. disertai Tuhan. Wordt aan de Apa lagi yang kurang? altijd
Wat is er nog meer? Bahkan orang akan melihat, wah luar biasa ya. En andere mensen die gaan gewoon zien en die kijken en die zeggen, wauw. Kita contohnya dari kita nggak menyangka Tante Yana punya suara yang luar biasa. Bijvoorbeeld aan de jaren die is zo naar echt, dat wisten we toch niet. Kita berdoa supaya datang terus kalau perlu kita di sini. Wij willen ook gewoon inderdaad dat Tante Jane hier blijft komen. Kita nggak nyangka, nah orang-orang luar juga nggak nyangka kalau kita ini punya kualitas hidup bersama Tuhan. Ja, Oh. inderdaad. Dat kunnen we niet altijd weten, inderdaad voorhand, dat de kwaliteit van God zo geweldig is. Bahkan di dalam pekerjaan, Ook in ons werk mereka lihat, wah Olivia luar biasa nih. wordt gezien dat iemand geweldig is. Dia selalu senyum terus. Zij glimlacht altijd. Walaupun udah kadang kejepit, dia tetap senyum. Ook gewoon in lastige situatie nog altijd glimlachen. Amin. Ya kan ya, kecuali kalau kejepit pintu ya nyering sakit gitu. Nee. Namanya kena kan kejepit pintu sakit. Ja, Tapi dalam kejepit masalah situasi dia tetap haleluya begitu. met een lastige situatie wordt toch altijd dankzegging gezegd. Coba kasih lihat kiri kanan dulu senyum kita Geef latihan. dan aan de links Kasih en de lihat kiri kanan rechterkant senyum. van mooiste glimlach voor ons allemaal. Glimlach, Udah? glimlach. Klaar? Udah? Klaar. Udah? Gimana reaksinya kalau dikasih senyum gitu? Kita kan senang juga. Ja, wat is dan de reactie van de mooiste glimlach? Daripada kalau pas nengok itu dicemburutin. Nou ja, met sombere gezicht, dan krijg je een andere reactie inderdaad. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Segala puji. Prijs de Heer. Berkorban untuk Kristus. Overgeven aan Christus, voor Christus. Itu kita harus ikuti jejaknya Tuhan. Dus dat betekent dat we de weg van Jezus moeten volgen. Yesus saja bukan hanya memanggil murid-muridnya untuk berkorban, meninggalkan rumah semua segala macam. Jezus die hebben de discipelen niet alleen maar geroepen om alles te verlaten. Dia sudah kasih contoh, dia lebih dulu berkorban mati di kayu salib. Zij geeft eerst inderdaad een mooi voorbeeld om voor inderdaad gekruisigd te worden in het gekruisigd te worden. Jadi sebelum Yesus minta murid-muridnya berkorban, Yesus sudah lebih dulu berkorban. Dus voordat er werd gevraagd over te geven door de discipelen, Jezus heeft al overgegeven. Artinya, Dat betekent, bayangkan, Yesus dengar baik-baik, luister goed, dia juga Tuhan. Jezus is God. Tapi dia tinggalkan kemuliaan surga, Maar hij heeft dus gewoon inderdaad de verheerlijking van de datang hemelse ke dunia verheerlijking ini. verlaten om naar deze wereld Dia te sebenarnya komen. udah enak di sana, mau ngapain lagi ke sini ke dunia? Het is toch lekker daar in de hemel, wat doet hij dan Tapi hier? dia berkorban, dia tinggalkan segala kemuliaannya Maar dat, untuk menyelamatkan kita umat manusia. amen. En dat is dan, ja, dat is de verheerlijking die hij heeft verlaten om ons te redden hier zo in de hemel. Bahkan banyak orang yang bilang, oh Yesus hanya mati di kayu salib. Bukan itu saja, tapi dia tanggung dosa-dosa kita. Ja. En zelf, Tuh. hij is niet alleen maar gedood of gekruisigd, maar hij, Dia tanggung dia apa? Draagt. ja, hij draagt ook gewoon onze zonde. Lihat. Itulah pengorbanan yang Yesus sudah lakukan. Daar is het over van Jezus. Lalu bagaimana dengan kita? En wat dan met ons? Datang ke gerejanya udah males-malesan. Komen zelf naar de kerk niet met veel Dengerin ini enthousiasme. bukan di sini. Ini kan tadi didengar sama YouTube toh. Nanti di mana-mana datang ke gereja males-malesan. Het is niet het geval hier, het is het geval daar, mensen die in het YouTube zijn zien. Mau melayani Tuhan juga udah segen-segenan. Ook Jezus aanbidden is ook een beetje Tapi geen kalau, zin. kalau kita sadar Yesus sudah berkorban dulu untuk kita, bukan mati di kayu salib, dia tinggalkan loh Ja. kemuliaannya sebagai Tuhan, jadi manusia, Ya. dia tanggung dosa kita. Maar realiseren wij dat ook inderdaad dat Jezus dat over hebben gegeven, verheerlijking van de hemel hebben, heeft hij achtergelaten voor ons hier in de wereld. Di Indonesia mau datang ke gereja, waduh terlalu banyak. Apa jemaatnya banyak banget. Nou, in Indonesië zijn er de gemeenten best wel veel, grote gemeenten. Mau cari jemaat yang lebih kecil. Maar wil toch gewoon naar de kleinere kerk. Udah dapat gereja yang lebih kecil, En dan krijg ik nu een kleine kerk. wah kurang cocok. Het is toch niet, Khotbahnya nyinggung-nyinggung dosa terus. het is toch niet echt mijn type van kerk, want het wordt altijd over zonde gesproken. Kenapa yang besar jangan mau datang? Nggak diperhatiin sama gembala. En dan bij de grote gemeente Terlalu banyak. krijg je geen aandacht, omdat er heel veel is, het aantal, heel Makanya groot. untung kita segini ini. Maar het is dus gewoon inderdaad best wel goed dat we hier met zo'n kleine Saya kerk bisa kenal. Kalian mau ketemu saya nggak usah ada birokrasi, ada staf ahli yang di sebelah saya. Oh nggak bisa ketemu Pak Riki, nggak bisa. Wah semuanya gampang. Ja, ik kan dus gewoon inderdaad met iedereen praten zonder andere administratief gebeuren. Of
Jam 2 malam ditelepon, saya angkat. 2 uur 's nachts word ik gebeld, ga ik ook gewoon inderdaad opnemen. Iya, saya angkat. Saya cuma bilang, gue lagi tidur, gue tutup. Maar ik ben aan het slapen, dus dan wordt weer opgehangen. Nee, ja. Wordt toch wel opgenomen. Lihat ya, setelah kita ibadah, kita kumpul sama-sama ya. Na deze dienst gaan we ook gewoon inderdaad samen. Kalau saya perhatikan, maaf bicara di Indonesia, maaf ini bukan ini Indonesia, maaf yang dengerin. Sorry to say, misschien in Indonesië is het anders. Habis pulang ya pulang. Als de dienst afgelopen is, dan is het klaar. Kalau kita masih kumpul-kumpul, Maar als we nog samen vergaderen, ya, belum puas dalam ibadah kumpul, ayo kita makan di fakte kumpul. ja, we hebben nog niet genoeg hier alleen maar samen dienst te houden, maar gewoon samen weer eten bij Vakking. Belum puas di fakte, kita kumpul lagi minum kopi di K5. Nog steeds niet genoeg in Vakking. Gaan we door naar K5. Wat wil je nog meer? Ya pulang karena kerja ya nggak apa-apa. Ja, als je moet werken, dan dat is ook gewoon prima. K5 is een Jadi café. enak gitu. Het is toch lekker Ini zo? yang namanya keluarga Allah. Dat is nou familieband. Iya dong. Begitu ada yang kesusahan dibantu. Als er iemand dus moeilijke tijd door Halleluja. kunnen we Itu. helpen. Makanya datanglah ke gereja kasih Kristus. Dus kom naar inderdaad de gereja kasih Punya Christus. kasih. Ja, met de liefde van God. Saya mau tutup di sini. Dus ik wil hier afsluiten dan. Apa yang kita harus lakukan sebagai orang percaya? Wat moeten we dan doen als een gelovige? Tadi itu murid-murid Yesus. Dat is dan inderdaad de volgelingen van Jezus. Buat kita apa yang pertama? Voor ons, wat dan? De eerste. Dengar baik-baik. Luister goed. Berani melepaskan hal yang menghambat pertumbuhan rohani. Dat we durven om de zaken los te laten die de relatie met ons in de weg staan. Ya, pertumbuhan rohani. Berani melepaskan hal yang menghambat pertumbuhan rohani. Oh, die dan Geestelijke onze geestelijke groei in de weg staan. Die kunnen we loslaten. Moeten we loslaten. Setiap orang pasti memiliki sesuatu yang menghalangi kedekatan kita dengan Tuhan. Elke persoon heeft altijd Pasti. iets. Ya itu yang tadi saya bilang. En dat is dan wat ik zei. Ada kebiasaan buruk, Dat is inderdaad de habits en gewoontes die ada je juga hebt. dosa yang tersembunyi, Er is ook een zonde die niemand weet. pergaulan yang salah. Slechte relaties. Alkitab katakan, In de Bijbel wordt pergaulan gezegd. yang buruk merusak kebiasaan yang baik. En slechte relaties die onze goede gewoonten die kunnen dat beïnvloeden. Apalagi yang menghalangi pertumbuhan kita, pertumbuhan rohani kita. En in de weg staan van onze geestelijke groei. Cinta uang. De liefde van God. Bagus nih penterjemahan. Dia mengaminkan. Saudara jangan salah sangka sama saya. Ini Let misunderstanding. goed. Let wel goed op. Punya uang boleh. Jullie mogen inderdaad geld hebben. Cari uang juga boleh. Geld zoeken is prima. Mau kaya pun boleh. Om rijk te worden, dat Tapi mag. tadi dengar, saya bilang cinta uang. Maar luister goed, de liefde voor Karena geld. Alkitab sering katakan, In de Bijbel wordt gezegd, akar segala kejahatan adalah de wortels van alle slechte is love of money. the love of money. Not Liefde van love of geld. God, tapi love of money. Niet liefde van God, maar liefde van Kalian geld. interpretasikan sendiri. Dat is jullie eigen interpretatie. Apalagi yang menghambat pertumbuhan En rohani, wat nog meer in de weg yaitu is, comfort zone kita. de comfortzone van ons, comfortabel leven van ons. Kita punya teman ini aja yang udah comfort dah, udahlah enak nih. We hebben maar gewoon altijd dezelfde vrienden, omdat het gewoon comfortabel Dia is. mengerti keadaan kita. Want zij begrijpen onze situatie. Itu tadi ada orang baru. Maar er is nu een iemand, Tapi itu membuat afleiding kita. Perhatian waktu dia nari-nari di sini. ja, misschien was het wel een beetje afleiding voor ons geweest toen hij dan even veel beweging Yang maakt. di sini udah pada lihat ya. Mensen die hier staan, die kijken dan naar hem. Tapi nggak apa-apa. Maar het is toch gewoon prima. Memang Tuhan kirim ke sini kok. Maar God is gestuurd door de Heer. Amen. Supaya kita bisa tampung. Jangan cuma hanya kita aja. Kita punya teman ini aja. Ja, Jadi kalau ada orang aneh-aneh kayak dia masuk, tidak boleh. Tidak boleh. ook aan andere mensen moeten we inderdaad goed omvangen. Siapa En tahu zorgen. kata dia, Michelle aja lihat Michelle udah datang di sini. Michelle, kijk, Ja, Michelle Michelle, hè? is er altijd nu. Walaupun dia Heel tahu, vaak. walaupun dia tahu di gereja Indonesia, Ondanks dat hij wist dat het eigenlijk Indonesische kerk is. tapi dia senang. Ja. Padahal dia udah datang ke Haverkerk. Dus hij was eigenlijk. Dari Haverkerk pagi Ja. dia datang ke sini. Ja, hij was aanwezig bij de dienst in de ochtend. Ya berubah. Ja.
double porsi. Double portie. Double portie. Amen. Kan ik het zelf niet allemaal. Zelf. Iya. Ja, In de amen. hele wereld eigenlijk is in 10 kerkverschillen. Amen. Amen. Maar allemaal geloof. Jezus Christus geboren. Oleh khotbah. Boek voor ons. Ja. En naar de kruis. En 3 dagen Amen. naar de hemel. En Oh. straks Harus tepuk tangan, tepuk tangan. Oke. Dankjewel voor je mooie preek. Mag ik even? Ik zal het even afsluiten, maar heel mooi. Ini mata-mata udah pada melotot ini. Dankjewel, maar ik moet u wel echt afsluiten. Iya, Dankjewel. puji Tuhan. Prijs de Heer. Jadi yang pertama, Eerst berani melepaskan hal-hal yang menghambat pertumbuhan rohani. dat we durven die dingen los te laten. Perhatikan, ya, Die onze groei, onze geestelijke groei in de weg staan. bukan menghambat pelayanan kita, Niet in onze berdiri, bediening, tapi pertumbuhan rohani. maar de geestelijke groei van ons. Jadi firman Tuhan mengajak kita untuk berani meninggalkan hal ini. Dat zegt het woord van God. Kenapa? Waarom? Supaya kita sungguh-sungguh mengikut Kristus. Zodat we serieus Christus kunnen volgen. Yang kedua, En de tweede is, tetap setia melayani Tuhan. en dat we dan altijd trouw zijn aan God. Walaupun Bediening aan God. ya, walaupun setia melayani Tuhan, Ondanks trouw aan de bediening iya, aan God, voor God. walaupun harus berkorban. Ondanks dat we over moeten geven. Dengar baik-baik. Luister goed. Mengikut Yesus Volgen Jezus. kadang-kadang menuntut waktu. Die neemt inderdaad tijd in beslag. Veel time, Veel tijd in beslag. tenaga dan kenyamanan. En ook inderdaad comfort en moeite. Saya mau kasih tahu, Maar ik wil jullie wel vertellen, melayani Yesus maar Jezus bedienen lebih lagi dituntut 2 kali lipat waktunya. nog meer tijd in beslag nemen. Lebih lagi dituntut 2 kali lipat tenaga kita, Ook dubbel onze moeite. bahkan kenyamanan, En misschien niet zo comfortabel dan. bahkan keuangan kita, En misschien ook gewoon onze geldzaken. bahkan yang terlebih menyakitkan sebenarnya kalau saya begitu. Zelf nog lastiger is. Kita sudah melayani Tuhan, Wij bedienen al Heren, malah dapat penolakan dari orang lain. maar we krijgen rejection. Nee gezegd voor ons. Kita udah di depan sini udah minta puji-pujian, musik. Ya suaranya kok kayak gitu. Ja. Ya ini begini. Nah, Ja. dikritik terus. Wordt altijd kritiek gegeven aan onze bediening. Waktu mereka mau ambil pilih lagu, mereka tuh berdoa. Ja, eigenlijk ook gewoon voor de keuze van de liederen wordt Yang altijd berdiri gebeden. sini tanya Maria, Mensen die semua hier di staan. sini. Mereka ada persiapan. Er is altijd voorbereiding nodig. Mereka sehari sebelumnya mereka berdoa, Tuhan lagu apa yang dinyanyikan untuk menyenangkan hati. Ja, de dagen van tevoren wordt er voorbereid, wordt ook inderdaad gedacht van gevraagd aan God welke liederen is, kan u Itu verblijden. jadi pikiran. Dat is niet Iya tuh, jadi pikiran. ja. Lalu besoknya mereka latihan En dan wordt het ook gewoon inderdaad di geoefend rumahnya Re atau Tom. in het huis van Kakare of Bungtoni. Sementara kita masih di rumah, masih dandan, masih bikin sarapan. Ja, maar wij Mereka hebben udah altijd, pagi-pagi udah nongkrong di situ nyanyi tuh. inderdaad, luister goed hè, ze hebben dus inderdaad altijd die voorbereidingen, terwijl wij zelf gewoon misschien thuis zijn. Tapi double dia punya tuntutan-tuntutan. Dus het is inderdaad dubbel wat ze eigenlijk moeten doen. Harus tetap setia, En toch trouw blijven. jangan menyerah. Niet opgeven. Karena Tuhan melihat setiap pengorbanan dan kesetiaan. Want God die ziet alle offers. Tadi saya katakan tidak ada pelayanan yang sia-sia di hadapan Tuhan. Geen bediening is voor niks. Jadi artinya kalau kita main Tuhan tuh semangat. Dus als we bedienen, God bedienen, Jangan merasa seperti diharuskan, tertekan, enggak semangat. ja, doe dat dan met enthousiasme. Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Apalagi nanti Laura mau bantu untuk Zoom ya. Misschien inderdaad Laura, die gaat ook Walaupun dia helpen met nggak de ngerti Zoom. apa-apa. Misschien zij snapt het niet Tapi itu zoveel. pelayanan loh. Maar dat is zeker een bediening, amen. Dan saya kasih tau nggak digaji, En ook inderdaad zonder beloning. tapi upahnya besar di surga. Een hemelse beloning. Artinya nggak usah nunggu sampai surga, memang lagi disiapkan. Nanti Tuhan kasih sesuatu yang kamu tuh terganggu-ganggung di dunia ini. Amen. De beloning wat je gewoon overweldigd gaat raken daardoor. Haleluya. Amen. Yang ketiga, En de derde, fokus focus pada upah yang kekal, op de hemelse, op de eeuwige beloning. bukan keuntungan yang sementara.
Niet alleen maar volledige van deze tijd. Memang dunia menawarkan kesenangan tapi hanya sesaat. Ja, misschien is het inderdaad iets wat mooi is in de wereld, maar het is alleen voorlopig niet. Tapi Kristus memberi hidup kekal. Maar Christus die geeft dan het eeuwige leven. Tadi sudah dijelaskan bukan hidup kekal hanya sampai di surga, di sini pun kita bisa hidup kekal, artinya punya hidup kualitas bersama Tuhan. Amen. Het wordt net uitgelegd, niet alleen maar het leven, eeuwige leven in de hemel, maar nu ook al met de kwaliteit van God die God aan ons geeft. Dengar baik-baik. Luister goed. Jangan kita hanya mengejar materi. Dus we moeten maar niet alleen maar materiële dingen gaan volgen. Bahasa kerennya matre. Dat betekent materialistisch is dat. Jangan hanya mengejar jabatan. Niet alleen maar inderdaad functies, voor de functies gaan. Atau status. Of de status. Apalagi mengejar pujian manusia. Of de prijzen van de wereld. Kita harus hidup dengan perspektif kekekalan. Ja, wij moeten leven met perspectief, met eeuwige leven perspectief. Jadi mengikut Kristus butuhkan pengorbanan. Ja, Christus volgen, die inderdaad, die hebben offers nodig. Ada yang bisa kasih tahu bedanya persembahan dan pengorbanan? Wie kan verschil geven, uitleggen over offer Persembahan atau kemudian kita dengan pengorbanan. en de gaaf, onze giften en onze offer. Ada? Saya kasih Gift en kesempatan. offer. Ik geef nu Pasti dat. Tuhan tahu jawabannya dia bilang. Johan die weet misschien wel, Saya kasih ilustrasi aja dulu. maar ik geef dan gewoon een illustratie. Bedanya ayam dan domba. Verschil tussen kip en schaap. Kalau ayam, Kip, dia berikan telurnya, die geeft eieren, tapi dia nggak mati. maar die blijft leven. Ya, tak domba. Ja. Tapi domba, Maar schaap, dia mau berikan dagingnya harus mati. die wil het vlees geven, maar die moet wel dood. Makanya apalagi di Indonesia sate kambing paling enak. Sate, schaapsate, lekker. Maar Kalau dia mau berikan, kalau kita dia mau menikmati dagingnya dia harus mati. als wij willen genieten van het vlees, ja, de schaap die moet inderdaad lijden en doodgaan. Kalau kita pengen telur, ayam kasih keluar telur, tapi ayamnya nggak mati. Ja, eieren krijgen we van de kip, maar de kip die blijft leven. Artinya, semua orang bisa memberi, bisa kasih persembahan, Iedereen kan inderdaad gif geven, tapi tidak semua bisa mau berkorban. maar niet iedereen kan offer geven. Ya kan? Seperti Tuhan Yesus waktu di Bait Allah ada janda miskin yang kasih cuma 2 keping perak, betul ya 2 keping Iya. perak ya? Net zoals Sama Jezus orang kaya yang kasih banyak. met de weduwe die inderdaad overgeeft en ook gewoon rijke lui die wel heel veel gaf. Lalu Yesus tanya murid, siapa yang paling banyak berkorban, bahasa kita sehari. En Jezus die vroeg dan, wat is dan de grootste overgave tussen deze twee? Janda yang miskin. Dat is dan van die weduwe. Dia beri dari yang nggak dia punya. Want zij heeft gegeven van wat zij niet hebt. Kalau orang kaya beri apa yang dia punya. Maar een rijke lui is gewoon vanuit overvloed. Dia kasih banyak, dia masih punya banyak. Ja. Hij geeft veel, de rijke lui geeft veel, maar hij heeft ook Tapi nog janda zoveel. ini, Maar die ya weduwe, itu uang, ja dat was het dan. tapi dia kasih semuanya. Alles heeft ze inderdaad gegeven. Karena Alles wat dia ze tahu Want ze weet, Tuhan pelihara dia. ja, ze bezorgd van Jezus. Tuhan van tidak, ya Tuhan tidak pernah melupakan pengorbanan kita. wordt nooit vergeten onze over. Karena Yesus yang terlebih dahulu berkorban. Ja, want Jezus die heeft al ons overgegeven. Itu sebabnya kenapa kita ragu ikut Tuhan atau melayani Tuhan. Daarom soms is het een beetje moeilijk voor ons om Jezus te volgen. Kenapa kita ragu? Waarom? Saya kasih tahu jawabannya. Ik geef nu het antwoord. Kita ragu mau ikut Tuhan melayani Tuhan karena masih terlalu banyak yang harus dia lepas. Maar wij moeten heel veel gaan loslaten. Dat is de reden. Dan kita tidak mau lepaskan. En die willen eigenlijk niet loslaten. Apalagi comfort zone. Aduh, Sowieso niet de comfortzones. ingat baik-baik. Maar herinner je Apapun yang kita tinggalkan untuk Kristus wat we dan ook loslaat. tidak sebanding dengan apa yang kita terima. En het is niet vergeleken van wat wij kunnen ontvangen van Jezus. Bersama Yesus Samen met Jezus tidak ada pengorbanan yang sia-sia. is er geen offer die te vergeven Tidak is. ada air mata yang terbuang. Is er geen haal die dan eigenlijk voor niks was. Dan tidak ada kesetiaan yang dilupakan. Er is nooit een trouw die vergeten wordt. Mari kita angkat pujian Yesus setia. Laten we samen een lied zingen. Berkali-kali Tuhan. Jezus is trouw. Haleluya. Halleluja.
Tuhan memberkati kita. Jezus zegen. Kita ketujuan sambil merenungkan firman Tuhan. Laten we dit zo en overdenken het woord van God. Kalau mau ditanya nanti, tolong tanya judulnya apa? Melepaskan dunia meraih kemuliaan. Wat is de titel van dit boek? Sudah ada? Ingat berkali-kali Tuhan sudah menolong. Walaupun kelihatan dia tidak menolong. Meskipun Tuhan tak menolong, meskipun duri dalam dagingku, Amin. ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Meskipun Tuhan menolong, meskipun hatiku habis senyap, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Meskipun Tuhan tak menolongku, meskipun duri dalam dagingku, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Mari bangkit berdiri. Laten we samen Meskipun doaku tak terjawab, Meskipun hatiku habis senyum. meskipun hatiku habis senyap, Amin. tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Katakan, aduh, Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan dalam rasa sakit. Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan dalam lembah gelap. Engkau ada, Yesus setia. Ingat apa yang Tuhan sudah lakukan buat kita. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan dalam rasa sakit. Engkau ada, Yesus setia. Ini kami Tuhan. dit zijn mijn God. Berkali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan dalam lembah gelap. Engkau ada, Yesus setia. Saat ini firman Tuhan sudah disampaikan dan kita sudah menerima firman Tuhan. Het woord is al gegeven en we hebben het al ontvangen. Apa yang jadi reaksi dan respons kita? Wat wordt dan onze reactie en respons? Apakah selama ini Tot nu toe kita sudah mengikut Kristus hebben we al Christus gevolgd dengan sungguh-sungguh? met serieuze attitude. Apa kita sudah melayani Tuhan dengan sungguh-sungguh? Hebben we al serieus bediend? Atau mungkin karena diharuskan, Of misschien omdat het moet. tapi hari ini
Maar deze dag, vandaag, Tuhan berbicara kepada kita secara khusus. Jezus heeft al gegeven. Kalau engkau berani berkorban Als u over durft te geven untuk aku, voor mij, maka engkau akan mendapatkan dan krijgt u berlipat ganda. een dubbele zegen. Tidak, Tuhan tidak bicara materi, saudara. Het gaat niet om materie. Kalau materi Tuhan udah pasti berikan. Materie wordt altijd gegeven, toch? Pekerjaan Tuhan pasti berikan. Een rijk wordt gewoon inderdaad gegeven. How about your spiritual? Maar hoe dan met je geestelijke? Bagaimana? Kadang-kadang kita punya banyak uang, pekerjaan bagus, tapi hati kita kosong. Misschien hebben we alles, maar onze hart is leeg. Bahkan kita penuh dengan kekecewaan, En misschien zijn we ook gewoon vol met dingen die zo goed zijn. penuh dengan ketidakpuasan. Dat we dan niet prima vinden hoe het gaat nu. Gak ada vrede lagi, Dat hebben we geen vrede van God. gak ada sukacita. Misschien is er geen blijdschap. Akhirnya kita jadi curiga dan jadi takut. Dan worden we ook gewoon misschien bang. Dan itu yang membuat kita akhirnya jadi sakit. En dat is dan inderdaad wat ons gaat, Jasmani kita jadi sakit onze geestelijke in de weg staan. karena rohani kita terganggu. De geestelijke ons is gestoord. Dan hari ini Deze dag Tuhan ingatkan kita. wordt herinnerd aan ons allemaal. Dia tidak hanya bicara Yesus, dia bicara pada murid-murid, tapi Tuhan Yesus bicara kepada kita Niet sekalian. alleen maar aan de discipline, maar ook aan ons. Jemaat Gereja Kasih Kristus Geliefde gemeente van Gereja Kasih Christus. dan orang-orang yang nanti akan mendengar dan melihat firman Tuhan di YouTube. En ook iedereen die dit hoort via YouTube. Mari kita sungguh-sungguh, Laten we serieus bukan hanya mencari Tuhan, niet alleen maar zoeken naar God, tapi memiliki hidup yang kekal. maar ook gewoon eeuwige leven ontvangen. Artinya di bumi ini, di dunia ini, In deze wereld dus. kita punya kehidupan yang berkualitas bersama Tuhan. Kwaliteit hebben we in deze wereld. Dan kita pertahankan hubungan kita dengan Tuhan yang penuh kualitas En die moeten we behouden, die kwaliteit. sampai nanti kita kembali ke rumah Bapa di surga. Tot wanneer we terugkeren in het huis in de hemel met onze Dan Vader. ingat. Vergeet niet, Berkali-kali Tuhan sudah menolong. zoveel keren heeft hij al geholpen. Berkali-kali Tuhan sudah menyertai. Zoveel keren heeft hij altijd bij ons. Walaupun banyak masalah, persoalan yang kita hadapi, tapi Dia tetap menolong dan Bij menyertai. veel problemen is er altijd hulp van God. Terima kasih Tuhan. Dankjewel Heer. Mari jangan ragu. Laten we dit doen. Jangan ragu, jangan twijfelen untuk mau berkorban untuk Tuhan. Twijfel dan niet om over te geven. Kali-kali kau menolong, berkali-kali kau kuatkan. Dalam rasa sakit, Dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. kami sadar Tuhan, kami sadar. Wij weten, Heer, Berkali-kali Berkali-kali kau hulp gegeven. berkali-kali kau kuatkan. Dalam lembah kelam Engkau ada, Yesus setia. Dalam lembah kelam Engkau ada, Yesus setia. Haleluya. Bapa dalam surga, dalam nama Yesus, Vader in de hemel, in de naam van Heer Jezus. tugas hamba menyampaikan kebenaran firman telah selesai. Ik heb mijn werk al aangericht. Dan saatnya tugas Roh Kudus En dit is nu de taak van de Heilige yang Geest. akan mengingatkan mereka Die ons gaat herinneren. firman hari ini. Het woord van vandaag. Supaya mereka Zodat zij tidak lupa niet vergeten. atau taburan firman Tuhan tidak direbut oleh iblis, En dat het woord niet wordt dirampas, Dirampas. diambil oleh iblis. afgenomen door de duivel. Tapi mereka tetap Maar dat ze blijven berdiri teguh, staan goed. berdiri teguh. Staan voor u, Heer. Bahkan mereka mau berkorban apapun juga untuk Engkau. En misschien het overgeven. Wat er wordt voor u. Berkorban bukan hanya soal berikan materi, Over betekent niet alleen maar de materie. tapi mereka mau berkorban untuk hidup mereka, Maar ook gewoon het overgeven van de leven. supaya tidak mempermalukan Engkau. Zodat uw naam wordt verhoogd.
Mereka mau berkorban untuk menyenangkan hatimu. om uw hart te verblijden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Berkati jemaatmu yang hadir saat ini. Zegen de aanwezigen, Heer. Berkati bagi setiap orang yang nanti akan melihat di YouTube ini En juga. ook gewoon voor iedereen die via YouTube deze dienst. Bahkan mereka merasa diberkati. Dat ze dan ook gewoon de zegen kunnen genieten. Hamba berdoa, Ik bid u dienst niet. berkati Tuhan. Zegen Heer. Berkati usaha mereka. Zegen hun zaak. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati studi atau pendidikan mereka. Zegen hun studie of opleiding. Berkati juga kota di mana mereka tinggal. Zegen ook de stad waarin ze wonen. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun komen en gaan. Dan berkati lubung-lubung mereka. Zegen hun scheuren. Berkati keluarga mereka masing-masing. Zegen ieders familie hier. Berkati rumah tangga mereka Zegen masing-masing. ieders gezinsleven. Dan berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi. Zegen ieders persoonlijk leven. ook. Janjimu Tuhan, Heer, uw belofte kalau is mereka dengan sungguh-sungguh melakukan segala kehendak-Mu dan perintah-Mu, dat wanneer ze in alle ernst uw geboden en wil doen, maka Engkau akan bawa mereka naik terus dan tidak akan turun. dat u hen goed opgaan en nooit Dan neergaan. Engkau jadikan mereka generasi kepala tidak pernah ikut. Dat u hen de generatie van het hoofd maakt en nooit van de staart. Jemaat yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente van de Heer, pulanglah dengan damai sejahtera ga heen met de vrede dan terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa en ini. ontvang de geweldige en overweldige zegen van de Heer. Dengan mengangkat kedua tangan kita, Door uw beide handen op te heven, terimalah berkat Tuhan. ontvang deze zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. God zegene en beschermde u. Tuhan menyari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. God zal zijn aangezicht voor u laten schijnen en uw genade schenken. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. God zal zijn aangezicht voor u laten schijnen en u vrede geven. Melalui anaknya Yesus Kristus. Door zijn Zoon Jezus Dan Christus kepenuhan daripada Roh Kudus. en de volheid van de Heilige Dan Geest. kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als de Gods uitverkorene volk, menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan-awan wachtende op de wederkomst van de Heer Jezus op de wolken, untuk menjemput kita, om ons op te halen, bahkan memerintah bersama-sama dengan Dia. om onszelf samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Tuhan memberkati. Sekali Yesus, selamanya Yesus, harapanku takkan hilang, karena kasih-Nya sekarang ku ada. Oh Yesusku, ku cinta Kau selamanya. Oh Yesusku, ku cinta Kau selamanya. Oh Yesusku, ku cinta Kau selamanya.